Iskandar Muda geuamanah, syarat jeuet keu keuchik tujoh boh syarat. Nyang peutama syarat jeuet keu keuchik umu 40 thon, karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua syarat jeuet keu keuchik mengetahui hukum Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah meutujoh thon dua limong thon. Nyang keulhèe keuturonan nyang baik-baik dan nyang mulia. Nyang keupeuet mengetahui adat, hukum dan reusam nyang geupeudok nyang dipeugah lé Sultan Aceh. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat dan dicintai masyarakat. Nyang keunam, geucintai keubaikan. Nyang keutujoh, geubenci keujahatan. Tujoh boh syarat-syarat jeuet keu keuchik. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk nyang muda, akan datang nyoe kamoe hana treb lé neuk. Lôn teuga that-that kadang keuneuk lheueh kujak keunoe. Tingkat-tingkat gurèe-gurèe ka geuwoe bak Allah. Nyoe Aceh, nanggroe Aceh nyoe keumbali keupada gata nyoe meutuwah. Piléh keutua pemuda hana peuet trok tujoh boh. Peuet boh na bak keutua pemuda, peuet boh na bak keuchik. Alhamdulillah ka gèt nanggroe Aceh hana peuet trok tujoh boh. Masalah tuha, masalah muda mu, asai akai beutuha. Hana peuet trok tujoh boh, alhamdulillah peuet boh mantong ka gèt nanggroe Aceh. Nyang yo teumeusaboh tan. Meusaboh tan. Peuet boh na mantong bak keuchik, ka gèt nanggroe Aceh. Mudah-mudahan beuduek keuchik jinoe sikureueng-kureueng jih ka hai tapi leubeh bak nyan. Nyan syarat jeuet keu keuchik. Syarat jeuet keu imum, 10 boh. Tamah bak tabunoe. Syarat jeuet keu imum meunasah 10 boh. Nyang keulapan fasih meubaca Al-Quran. Watèe geubaca Al-Quran fasih, geudoe imum tarawèh galak mata deungoe. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Jeuet geupriek kafan, jeuet geuteuleukin manyèt, jeuet geuseunoe ureueng maté, jeuet geuidong imum seumayang tarawèh, idong imum seumayang janazah. Nyang keu-10, panjang akal dan luwah wawasan. Nyan 10 boh syarat, syarat jeuet keu imum. Nyang keulapan fasih baca Al-Quran. Nyan peunteng that-that bak teungku imum. Nyang keujeuet mak kadang-kadang lam buleuen puasa, teungku imum kadang-kadang bak ulôn tuan, le that-that untuk kalon kadang-kadang beumuphom. Apabila teungku imum nyoe ka tuha bacut, bèk neudong imum tarawèh teuh sampai 30 malam di teungku imum. Neupeuleh aneuk-aneuk dayah nyang woe di dayah, dong imum tarawèh nyan mangat bak tadeungoe. Kadang-kadang lagèe bak ulôn tuan geubang di Teungku Saad, geukamat di Teungku Said, geudong imum di Teungku Saad. Di Teungku Saad igoe tok ratuih teusineuk teuk. Di Teungku Said igoe tok rayeuk teusineuk teuk. Di Teungku Saad lé geusampôh igoe meusineuk tali abang. Paih geubang Isya keuneuk tarawèh di Teungku Saad. Watèe geubang Isya di Teungku Saad keuneuk tarawèh, mak seudeh sikeuti, hayya 'alas shalah dua boh nafah tu. Hayya 'alas shalah. Ah, peue geuklik, peue geubang. Ék na jamaah tarawèh. Aneuk muda hôi jak, bèk tapulang keu umu ka 82 umu Teungku Imum, tiep bang tarawèh keuneuk tarawèh bak gobnyan. Paih geudong imum Teungku Said dua ngon Teungku Son, mungken cukôp papat. Tujoh malam tarawèh ka abéh ureueng lam meunasah. Tapiléh imum tarawèh nyang lagak-lagak suara. Taruhlah ka geudong di Teungku Imum bak Isya tarawèh pulang keu aneuk muda-muda woe bak dayah beulagak-lagak that. Nyang lagak-lagak suara. Nyang lagèe bak ulôn tuan, iwoe aneuk dayah mak malam buleuen puasa ibang Isya keuneuk tarawèh. Na aneuk gadih-gadih gampông biasa seumayang Masjid Takarut Teugadeng, keu di Masjid Takarut lagak that-that keu Teugadeng. Abéh aneuk gadih-gadih seumayang Masjid Takarut. Seupôt nyan iwoe Razali di pesantren sama Mediatan cukôp lagak azan Maghrib. Insang-sang aneuk inong, hai malam nyoe mata seumayang bak meunasah tu tarawèh sigoe jeuet. Teupakat ni nang na limong jak seumayang tarawèh meunasah sagoe. Bila ka seb deungon ulah Maghrib nyan. Bak keunan gadih ka trok ka keuneuk Maghrib kheun bila ka seb. Nyan ka kuteupeue awak ka seumayang keunoe seupôt nyoe. Barokon meunasah takarut ka seumayang. Peue ka teupeue keuneuk? Razali bang ya nyoe ka kuteupeue ka jak keunoe lagak tu. Teungku nèk nyan kon-kon haba. Baroe seupôt watèe kubang kèe pakon ka plueng. Baroe seupôt kèe bang pakon ka plueng. Pakon seupôt nyoe ka jak. Nyan peungaroh ngon aneuk muda bak azan ma. Maka tapiléh teungku imum nyang azan beulagak-lagak watèe tarawèh nyang ramè jamaah. Trok banyan geuyue lé Iskandar Muda ma. Nyang keu-10 teungku panjang akai luwah wawasan. Keuchik ngon imum hana jeuet jak beungèh, beuleu akai beujak beungèh, beujeuet geupuwoe ureueng teumaleu, beujeuet peugah ureueng paké. Panjang akai, beuleu akai teungku imum. Lagèe imum do bak ulôn tuan mak, hawa keuneuk bang luho sigoe. Hai bi miet aneuk muda, carông teungku imum awai geutamong meunasah geucok goe miet meuseurok lam limong teungku imum. Uroe dudoe lagèe bunoe hana deuh mata uroe. Rupanya geucok miet geuban teungku imum bak luho. Ka trok bak salah geubang baru kalon jeuem, baru luho salah geujeuem-jeuem keu imum mata hana pai. Rupanya jeuem poh 1 kureueng 5 di mata Teungku Imum, poh 1 kureueng 5. Padahai kon jarom panyang didong bak poh 1, jarom pandék bak poh 11. Geupike Teungku Imum poh 1 kureueng 5, padahai poh 11 lewat 5. Ka trok bak salah geuban Teungku Imum, baru kalon jeuem gohlom beureh, gohlom paih leuho. Carông that Teungku Imum jeuem meugeucingkleue sigoe treuk bak meukheun treuk. Tes, tes, tes. Nek Bunthok ngon Nek Meriam ajan sira geujak. Peue bapa neubang tawa neuteh miet, pane gata kupeuteh miet ngon bang nyang mulia boku silap bunoe. Nyan Teungku Imum jameun panyang akal luwah wawasan, mak hai tem bang, hai tem kanyai, nyan cerdik hai kanyai leukah beuna. Beutrok tingkat nyan mak Teungku Imum meungeusi panyang akal luwah wawasan bèk rijang bungèh. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, ka meulinceng bak lôn tuan peugah bacut nyoe.